Niteka n'umunezero ntangire byo gusubira kukuha yambo hwe mu wanyu ukurikira amakuru n'ibiganiro tugushikiriza ku munesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Umunesha kuri mwe rudende bashikiriza amakuru n'ibiganiro biba vyakorewe amatohoza, haba muri politiki, haba mu nkino, haba mu ndero, haba mu iperereza, haba mu gateka kazi na muntu, mu makungu ndetse n'andi makuru yose abariko aravugwa ijya nino. Ndabahaye kaze rero mwe wanyu duharana amakuru n'ibiganiro tubashikiriza ku munesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV. Tunyarukiye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho rero imirwano ibandanya hagati y'umugwi wa M23 ndetse n'igisirikare ca leta ya Kongo FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi FDNB nabo bafadekanyije guhangana n'umugwi utwaje urwanisho wa M23. Kuri ubu rero ingingo zamaze gufatwa, bahamagaje inama y'igihutihuti. Ni inama rero ibereye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho ndetse umugwi wa M23 ndetse na Samidi RC cyangwa se SADC ndetse n'uwari umuhuza w'ibiganiro muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ari we Joao Lorenzo ndetse n'umuperezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo bari muri iyo nama. Rero Joao Lorenzo ategetse perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye gukura ingabo ze muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo nyuma y'amasaha 28 gusa. N'ingingo ifashwe, n'ingingo iteye ubwoba ifatiwe muri iyo nama. Bategetse perezida Evariste Ndayishimiye kuvana ingabo ziwe muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu maguru masha. Muyandi makuru kandi mu ntara ya Ruyigi, abigeme babaye muri batanu ba mbere ku mashuri y'inyuma y'ishure shingiro barose ubushimwe kandi basabwa ngo kwiga amashuri maremare bakirinda kandi ibibasamaza. Ni mu nyigisho zateguriwe abo bigeme baronkejwe kuri uyu wa 27 Ntwarante 2025 n'urunani rukorera muri komine ya Bweru tuzamurane. Abo bigeme rero bagarutse kubibasamaza abigeme kandi kubisamaza bigeme muri kino gihe hibonekeza birimwo kwirukira kuja kubaka ingo, guhurumbira amaronko, telefoni ngendanwa zibasamaza be no gufata ivyigwa nk'ibisanzwe bitumwe n'uburorero bubi bw'abahungu bibaza ko ngo barose amafaranga kubwo ngo guheba amashure kare barimwo abanyonga amapikipiki, abadandaza ndetse n'abandi bataye umurongo. Abo bigeme rero bakaba basabwe kuvavanura n'izo ntambamyi ngo bakiha ihangiro nziza nk'uko umuyobozi w'indero n'inyigisho muri komine ya Bweru Gatoto Jean Claude abisaba. Yibutsa kandi ko ngo hakiri akaryo ko kuronka akazi kuko ngo n'amashira hamwe y'abigenga ngo bakinyuzamwo ako guha amahirwe menshi abigeme. Akandi yibukije ko aho ngo bigeze no mu bisata bitandukanye hakiri ubukene bw'abakenyezi nko mu buyobozi bw'amashure, abayobozi b'amavuriro n'abandi batandukanye, ariho ngo basabwa kwiga cyane ngo bahindure ibintu. Ni mu gihe kandi mu mwaka w'ishure urangiye amashure y'imyuga y'inyuma y'ishure shingiro muri kaminuza muri komine ataronse umwimbo mwiza nkuko amakuru duhabwa n'amasoko yacu abishikiriza. Abo bigeme rero bakaba baciye bahabwa akagano kagizwe n'udukoresho twibanze tubafasha kwiga neza, tugizwe n'amakaye 2, amakaramu 2, amasabuni 2 be n'udutambara bakoresha mu bihe by'ubutinyanka nkuko tubihabwa n'amasoko yacu yari ngaho nyene.
Myandi makuru kandi amatoni 3 y'ibiharage, amatoni 2 y'umuceri, itone y'ubufu hamwe ndetse n'amakarato 120 y'amaji y'abana nivyo vyatanzwe n'umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye kuri wa 28 ntwarane 2025 kuba isilamu aho yari yagendeye ishirahamwe ry'aba isilamu mu Nyakabiga Komibu. Uwo muryango nyene w'aba isilamu mu Burundi Komibu ukaba kandi waranatangaje bibanza bizorangurirwamo isengesho rya Eidul Fitri mu ntara zose zigize u Burundi. Ico mwomenya kandi nuko iryo sengesho rizotangurira umwanya umwe mu ntara zose akaba azoba ari isaha 1:15 za gatondo. Muyandi makuru kandi tuyabandanirije mu Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu gihe n'ubundi intambara ibandanya ifata umurindi wo hejuru. Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo rero kuri ubu ngubu ingabo za SADC, Samidi RC ndetse na AFC cyangwa se M23 bashitse ku masezerano yo gukuraho ingabo zo mu muryango wa Samidi RC na SADC. Inama ihambaye cyane yerekeye ibyo ikaba yabereye igoma mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo hagati y'abakuru b'ingabo z'umuryango wa SADC n'abarongozi b'umuhari AFC ndetse na M23. Iyo nama kandi yatumye haba amasezerano yo gukura ingabo za SADC mu gisagara ca Goma ubwo nyene. Kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 28 ntwarane 2025 niho ayo masezerano yasinywa muri hoteli Serena Igoma. Ikaba kandi ari ihinduka rikomeye mu ntambara iriko irabera mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Abari muri iyo nama harimo General Sultani Makenga wo muri AFC ndetse na M23, hakaza General Ibrahim Muhona wo muri SADC, aho nyene ngo bongeye kwemeza ko biyemeje guhagarika intambara no gukuraho ingabo za Samidi RC ataco zisavye. Ingingo nyamukuru zayo masezerano n'ugutuma Samidi RC ishobora kuvayo ngo vuba bwango ndetse n'ibirwanisho vyayo n'ibikoresho vyayo byose bya gisirikare, ariko ibirwanisho n'ibikoresho vya gisirikare vya FARDC bakoresha bakabisiga. Hateguwe kandi no gusuzuma uko ikibuga c'indege mpuzamakungu ca Goma kimeze kugira ngo kizosubire gupfungurwa, kandi SADC nayo ngo ikaba yemeye gushigikira ivyo gusanura ico kibuga c'indege ca Goma. Izo mpande zombi zose rero uko ari zibiri zakengurutse utwigoro twagizwe kugira ngo haboneke umuti w'amahoro. Bategekanya inama kandi iyo gukurikirana ndetse niyo gutorera umuti ingorane zose zisigaye muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Ibi kandi biruko n'ubundi mu gihe mu minsi iheze ingabo za SADC zari zafashe ingingo yo kuvanwa muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Kuri ubu ngubu rero hakaba hari hasigaye ingabo z'igihugu c'u Burundi FDNB, aho rero zivuga ko zoherejwe na Perezida Evariste Ndayishimiye ngo mu ntumbero yo kubandanya bashaka umutekano mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Mu gihe kandi kuri ubu ngubu naho ingingo yafashwe ishirahamwe rya EAC rirongowe na Perezida wa Kenya William Ruto bafashe ingingo ko ingabo z'u Burundi nazo zigomba kuvanwa muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Wari umuhuza w'ibiganiro vya Republika ya Kongo ndetse n'umugwi wa M23 ari we Joao Lourenço wa Angola, nawe rero afashe ingingo ategetse Perezida Evariste Ndayishimiye gufata ingingo yo gukura abasirikare muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, na cyane ko n'ingabo za SADC zamaze kurambika ibigwanisho hasi zemeye ko zigomba kuvanwa muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Perezida rero Joao Lourenço urongoye Angola ndetse akaba yari n'umuhuza w'ibiganiro vya M23 ndetse na leta ya Kongo
ategetse perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ko mu masaha 48 gusa ingabo za Repubulika y'u Burundi FDNB zigomba kuba zavuye muri Repubulika iharanira intwaro rusange ya Kongo, bitabaye ivyo ngo ziraza kuhava ibintu ari bibi cyane. Reka rero tube dusozereye amakuru yacu ngaha, turaza gusubira mu makuru araza kuba agezwe ko. Reka ndakwibutse ufyonde sabone ndetse na partage kugira uzura buwa mbere kubona amakuru n'ibiganiro tugushikiriza ku mureshwa yanyu mukunda cyane ya Isange TV.